Zlobilem ben Yulda, hamiga salom. Zlobilem ben Yuldash Javlonbek. Zlobilem Call of Duty o'ynaymiz. Mana kirildi, birinchi o'lim manaqa. Masalan, beradi. Kundan-kunga o'ynasinglar. Атакуну басыйлы, я мамна калат чыгады. Олайн, болайн ли. Мачат башаныз. Айе, от мені қаласы сүйлі, от мені қаласы сүйлі. Арын олар кәміз. Класс, это. Подписка посылай, лайк посылай. Контакт с Бұтты, халқын миссияларын бәжәрі жасты. Ой, қай тот-тотты бұл. Ой, өсте. Али, кімдір өлтел сейлі, машына қай. Биттасын өтейді, бошқа чапта өті бәрәді. Мәне, ам бұл ота деген. Мен бұл нұшанлы деген, мен бұл оқылы деген, мен бұл тұра деген, мен бұл сәкірі деген. Қайттен дүлі топамын әпті. Опа! Мені ең әпті. Сәп қаналасын сен жүрек. Мәне қанат. Ой, өйлі өйлі жақты бұл. Әйлі. Өлдір көйді? Так. Contact with enemy. Target sighted.
Orgas, you're fun, Koromo. Sniper. Yutdik. Tak. Mana yutdik zlablan bo'ldi men Yuldash Jonbek. Like bosinglar, patch bosinglar. Hamaga xayr.